Дьэ бүгүн кэпсиибин таҥара саамай таптыыр дьонун туһунан. Бу дьоннор алтыска 15-кэ 24-үскэ төрөөбүттэр, өй-санаа чыһылыта алта диэн. Маннык оҕо ыалга төрөөтөҕүнэ таҥараттан бу ыалга инвестиция кэллэ диэн. Бу оҕону кытта ол аата бу ыал ситиһиигэ, тупсууга барар олохторо. Маннык дьон айар, тутар аналлаах кэлбит дьоннор, энергиялаах кэлбит дьоннор. Ол аата творческай дьоннор. Кинилэр ыарахан үлэни үлэлииллэрэ адьас табыллыбат. Ыарахан үлэни үлэлээтэхтэринэ атахтара ыалдьар, таҥара баайар, атын сиргэ баран иһэҕин диэн. Бу дьоннор элбэхтик утуйуохтарын наада. Ол это нууччалыы так высыпаться должны диэн. Ууларын ханан туруохтаахтар. Оччоҕуна эмоцияларыттан туорууллар. Наһаа эмоциялаах дьоннор, иэйэннээх дьоннор сахалыы эттэхпинэ. Бэйэлэрэ сымнаҕас, эйэҕэс, аламаҕай дьоннор наар тапталы баҕараллар, секс баҕараллар, барыта дьону кытта алтыһыылара иҥин сымнаҕас дьоҥҥо тардыһаллар, грубай дьону олох абааһы көрөллөр, сымнаҕас дьыбаан, сымнаҕас кириэһилэ баар буолуон наада. Аны туран харчыларын харчылаах навигатордара бу первай чакра. Ол иһин первай чакралара барыта доруобай буолуохтаах. Дьэ оннук. Ыарахан үлэни толкуйлаа.